Lätte. Mitte. Oj, Lätte jälle. Kiire ringi. Lätte. Tiffi, kus sa minema hakkad? Mamma juurde ja jõuluvana juurde. Jõuluvana juurde. Ja räägid jõuluvana luuletusi ka ja laulad. Issi papud ju. Tere, täna on 24. detsember ja see on kaua oodatud päev. Ma siiralt loodan, et teil kõigil oli eile mõnus jõuluõhtu. Kas üksi või sõprade või perega pole oluline, peasit oleks see soe tunne ja mõnus olla. Aga meie hakkame nüüd minema maale mamma juurde. Meid ootab ees jälle jõuluvanaga kohtumine ja loodetavasti ka luuletuste lugemine ja kingituste saamine. Ja täna on selline väga mõnus päev. Ja homme me vlogime veel, jätkame vlogmasid ka homme, sest homme on meil kodune jõuluõhtu ja kodune jõulusööma aeg. Nii et seda tahaks ka hea meelega tüdrukutele mälestuseks jätta. Jaa, eelmisel aastal, kui eelmised jõulud olid, näe siin ka. See on ka sinu tehtud. Vaata, kes on siin? Mitte tere jõuluvanale? Kule! Oi, kui palju! Viru on maailma, jah? Viru on, jah? Viru on täällä! Joo, ülle! No, mina natukene eesti keelt ka mõistan. Ja vaat, mul on siin kaasas igas! Lingitusi ja asjadis! Oi! Kas keegi tahab mulle tulla salme lugema? Jõuluvana pikki ja lai, talle meeldib juustu sai, istub nurgas, määrab palju, kink ja võtid on tal palju. On, väga õige, on küll, palju. Täna on 25. detsember. 25. detsember. Lõpuks jõulutrall on möödas. Jah. Lõpuks on jõulutrall möödas. Kaua oodatud jõulutrall osutus ikka päris väsitavaks. Aga me lähme täna autot pesema. Ja auto vajab pesu nii väga. Ja surnuaeda ja poodi. Sest me täna teeme väikse jõuluõhtu kodus ja meil on vaja süüa. Issi paneb sinna koodi. Pipipupap.
toimetust oled tagasi jõudnud koju ja tüdrukud on vannis ja mulle tundub, et meil on jõuluvana käinud. Ma näen siin kuuse all midagi teistsugust, mida me siin tavaliselt ei ole. Vaadake, meil on siia mingisugused kingitused ilmunud. Kaks kingitust. Võtame nüüd tüdrukud vannist välja kutsuma ja vaatame, kas nad märkavad neid siin. Kes tuleb Rita Piru taga, keegi Pirust mööda ei tohi. Nee, mis seal on? On või? Minu koht. Aga siis, kui me vanni toas olime, siis käis. No kui olime kogu aeg vanni toas. Me ei oleks kuulnud ju. Aga mina kuulsin mingi viki kellu käis. Emi kutima. Kus on Emi? Emi, tule siia, sul on kingitus toodud. Esi, kas siia on kirjutatud ikka Emi või? Emili on kirjutatud sinna peale. Mis teise peale on kirjutatud siis? Oi, Sofia! Emmi, näed, sinu kingitus on see. Võibolla jõuluvana kuulis, kui te laulsite vannis. Selle eest ei kingitus. Jah. Ma olen nii rõõmus. Sa oled nii rõõmus või? Jah. Mitte olid siis olnud? Ei, näe. Emmi. Oi, Eko! See rohki. Kui mina tahtsin Eko saada jõuluvana käi. Kõik soovid lähevad ikka täide lõpuks. Jah! Emmi, mis see on? Ka Lego! Emmi, on ka Lego või? Emmi on ka saada, et on ju Lego kutsa. Emmi on ka Lego! Aga poiste Lego! Ei, Emmi on väiksemate laste Lego. Siin on suurtemate tüdrukute Lego. Jah! Lego! Lego! Aga tundub, et meil kõigil läksid jõulusoovid täide. Sofi kirjutas jõuluvanale, et ta tahab legosid. Emi kirjutas jõuluvanale, et ta tahab legosid. Ja meie jõulusoovid on nii kui nii läinud täide, sellepärast, et me tahtsime eelkõige seda, et me oleksime jõuluajal perega koos. Ja kingitustest meie lugu ei pea. Eks ju? Jaa. Aga me tahtsime, et lapsed saaks toredid kingitusid. Ja lastel on olnud siiama nii tore. Me oleme jõudnud nii minu sugulaste juurde kui ka nelle sugulaste juurde. Nendega koos olnud ja jõuluaega nautinud. Aga meil on nüüd jõuluõhtusöögi aeg. Te peate selle ära koristama sealt laua pealt nüüd. Söögi kõrvale teed teed, jah? Aga selline oli siis meie vlogmas. Vlogmas 2016. Järgmine aasta tõenäoliselt kordame, sest väga lahe oli, aga väga tegus samal ajal. Aitäh, et jälgisite meie vlogmassi. Aitäh, et sa meid jälgisid. Ja me näeme juba järgmises vlogis. Järgmisel detsembri. Ei, varsti. 2017. Ei, varsti. Okei. Tšau. Tšau. Ei, hei järgmine pühas.